Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Muhammad Fahri Dayat. Di sini saya ingin membuat tutorial cara membuat sound effect lewat website. Di sini nama websitenya adalah elevenlabs.io. Sebelum itu kita login dulu. Bisa saya menggunakan login lewat Google. Di website ini ada beberapa fitur. Yang pertama text to speech, voice cranger, voice, and sound effect. Nah, di sini kita terdapat kredit ya, per akunnya 10.000. Dan saya ingin coba membuat sound kita coba yang pertama. Kurang kuat ya. Kita cari yang lain. Jika sudah, kita bisa mendownloadnya. Dan siap digunakan. Itu saja yang hanya saya ingin sampaikan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.